Mereka ngebor lubang terdalam yang pernah manusia gali, 7 mil ke dalam perut bumi. Proyek ini makan waktu 30 tahun. Terus mereka nurunin mikrofon ke dalam lubang itu. Dan katanya mereka ngerekam suara ini. Langsung deh teori liar bermunculan. Katanya itu suara dari neraka. Ada yang bilang setan kabur dari situ. Mungkin sekarang kerja jadi bos slot gacor. Tapi ternyata semua itu ngaco. Faktanya nggak pernah ada rekaman asli. Itu cuma suara dari film horor yang dicomot sama stasiun TV Kristen, terus dipakai buat nakut-nakutin orang biar tobat. Pinter juga sih. Kalau penontonnya IQ-nya setara sandal.